Muaj ib lub zos nyob rau pem toj roob siab. Lub zos no nyob tau ntsiag to, yeej tsis muaj kev kub ntxhov dab tsi li. Muaj ib yim neeg muaj plaub niam txiv tub, lawv nyob ua ke sov siab so sib tham luag ntxhi, yeej tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi li. Tiam sis lub zos no kuj nyob nyab xeeb tau tsis ntev, ces kuj muaj ib pab tub rog nkag los rau hauv lub zos no thiab tuaj tua lub zos no, ua rau cov niam txiv tub no tau khiav nkag hav zoov hav tsuag lawm xwb. Yog li tsaus ntuj hmo no ces lawv kuj tau los pw nyob rau ntawm lub qhov tsua no. Lawv kuj los tham txog txoj kev txaus ntshai. Kaj ntug lawv kuj tau tawm los mus haus dej nyob rau sab nraum no. Ntxuav muag tej tag, ces lawv kuj npaj rov qab taug kev los rau hauv zos lawm xwb. Thaum lawv los txog hauv lub zos, neeg kuj nyob puv npo, tsis muaj kev kub ntxhov lawm. Lawv kuj rov qab los ua noj ua haus li yav tag los uas lawv ib txwm ua ua noj ua ua haus lawm xwb. Lawv kuj tau rov qab mus ua liaj ua teb zoo li yav tag dhau los lawm xwb.